Спонсор показа – компания «Молочная радость». الناس تخيل خشرمي جرامي تخيل شو معقول مي بنيتشي مع بزيفدمي مزيفدمي مع جرامتدمي خشرمي معقول شدمي الناس вообще عجيب чаш да грамотидми пасо эси акта кута громедо диге гронтид я багвар мадакшвид гронтид илтимос эмнаш хша грамотида энэ шабини наш вообще космос чхэ макул шуд точно хэмнэшэ мегира асох ихтэй энэ бенит охэ хамт представит ки тамтай хэмнэн мананда хата моя гонжой сэрбэ досид мичхэ хшрэ хэмнэшэ грамотида метида энэ вообще ахам шахшэшдэ Buçe, şu di Tommy, mayınca fırışandı, iyi. خشرتي نبين جرامتيدا نبين تشخي خشرة نبين Granti. نبين تشخي يلا مزون شو вообще мене гышка досит ми на бенит гуфтоси амаш мова я акониме хрдеметида хашо зевида